Ob xob los tas, tsa kiag los. Ua rau no tas cov no mas thiaj kev nkaum kev los mas. Tsa kiag teeb ces los, nws suab ib ntsis tsa kiag tus teeb los tham los tau mas. Ces li mas pob kam mas qhov me sab laug yom. Tsis txiv rau rab xab kab hauv qhov no. Tus phav lees na, tus phav lees tau tias, neb mam xauj rau ntawd los koj mam cov tshaj phij ntxeev teeb ntxeev los, cov nqaj tsev yog cov phooj kum thiab cov cov loj ni kwv mus tso saum qab nkuas tso raws nta saum ib yam li cov qub saum. Ntam yog tawm ib qho, kwv tawm ib qho. Koj tsuas peb mam kwv. Tsev ntxuav ceg thiab ua tsev qhov muag xwb mas tsev. Muab cua zoo mas muab pua nas cua ntawm nws lwj lawm mas muab tso ntag ces ua tas rab. Coj ib tus kwj soj. Ua ob lub. Peb tshav dab. Dab ua tawg los lub, dab txwm los lub. Twb yuav poob txhia ob rub tus niam poj qaib no los nrad xwb. Yog li ces muab peb tau hauv pum thiab no. Tab pum Peb yuav plam lawm. Zoo li qub thiab. Ib co txoj tid, ib co txoj tid. Tus me xauj mas. Cov tus fab ne muab ua pua ne txog hnub ua cov tus laj ha. Rub kiag nrad lawm. Rab txuas tuaj tus kiag li. Ua zaum. Tsis laj daj lawm. Tau na, tau na.